käima ka selle õige pea üle, aga tundub, et enne saame avavile, täpselt nii on, Nõmme Kalju paneb palli mängu, sööd ka hästi ka Edgar Turin, tsenderdus! Ja see pall käib sealt värava eest läbi, aga ei saa praegu Edrisa Lubega, nüüd Sinilai! Mõõda ja tuleb tsenderdus ka! Ja on see pall seal lahti, aga kurrut saaga nüüd jätkuolukorra, klaanib, aga nüüd tuleb veel ja Mait toob selle palli. Iga inimese elus number üks. Turvel tuleb ja riputab sinna tagumise tsooni ja Piit lööb ja suurepärane lõmmata. Nii et kuidas see releeg on siin jooksvas tabelis, saaksid ühe punkti juurde. Paur läheb löögile! On jooksus ja tuleb sööd kõrval Kaumerile, Kaumer lööb, aga virutab. Ikkagi neid õhuvõitlusi Premium liigas domineerimas. Veel üks pall ja nüüd tuleb löög! See käega mängu siit, seda ei saa ja Mosnikov avab palliliini taha, Lubega on jooksus võitlused, Perimeeviga, Lubega seal ootab, ei saa löögile ja veel ja nüüd on olemas! 19. minutil lõõmu Edrissa Lubega Paide linna meeskonna 1-0 juhtima ja oli siin praegu suur teener Sergei Mosnikovil, kes selle palli sinna liini taha riputas Lubega vahepeal tundus, et kas on juba seda olukorda seal maha mängimise, aga suutis olukorda lõpuni mängida, lõpuni teha ja nüüd väike beebitants ka siin Paide meeste poolt, nii et palju õnne mehele, kes on. Siit Paide veel Lubega otsib, seal tuleb tsenderdus Lubega! Käib Kalju mäng läbi tema ja nüüd otsitakse seal! Ja ei käi! Ikkagi käib, näitab Jüri Frischer, et pall ületas värava joone, nii et 1-1 on tablool 38. minutil. Toimus sealt joone pealt klaarimine ja kui korraks tundus, kas jääbki värav sündimata, siis on ikkagi Kulinits vist see mees, kes siit selle tabamuse enda nimele saab. Näeme kohe kordust lähemalt. Käis sealt joone pealt klaarimine, aga 1-1 on tablool. Ja nüüd ootame korduseid. Hetkel oli nii, et on Marko Kristel siin natukene vangerdanud. Nüüd Markovits, tuleb tsenderdus ka ja muutab rõõb! Ühte treeneritest, ometi poolest väravvahtide treener. Ja tuleb sealt Natol tõõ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 õ
sisuliselt ei kuskilt. Volkov. Pall rahulik kastis omaks Markovic. Tagasi Natole söötleb selja taha. Väike pööre, aga Markovic värava sööt. Nato ei teagi, kus see värav on, aga sisemine kompass on sedavõrd õige, et siit see värav tuleb ära. Ja samal ajal vist. Nii et Irmu adatab seeria ja siit tuleb kolmas! Ja tasub ainult mainida selliseid asju ja Vladislav Homutov on põlvili ja saadab taevale tänu. Kristoffer Piht siin ilma putsata proovib seda mängu mängida. Aga nii on raske ja Paide on... Tuuliselt senderdab, Piht, aga seal on Marko Meerit. Ja tuleb veel siit hirmus puraka. 17. aasta augustist, kui nüüd vahe tõsisem kokkupõrge ja Kurutsaga saab siit punase, nii et Paide keskaitse jaoks on mäng mängitud. Ja nüüd näeme veel kordusest. Kurutsaga seal võitleb. Ja siis sikutab mängija maha. Väike konks taga Markovic. Veel sööd seal Markovic, veel! Homutov, nüüd läheb löögile! Antonov, tuleb siit veel senderduus ja Volkov lööb! Ja veel tuleb löök Paurilt, aga sealt ei tule midagi ja tuleb hoopis lõpuvile, nii et Nõmme Kalju tuleb välja 0-1 kaotusseisust ja saab 3-1 võidu Paide.